Wel, mae'r pencampwriaethau yn dod rif y glith yma ynghylch y Gwartheg bore yma, cyn i'n symud mlaen o'r pare at y tîm o 3 i Wartheg Exhibitor Owned, maen nhw'n gweud, felly i Wartheg sy'n cael ei dangos gan y bobl sydd i perchen wrth gwrs. A dwi'n cael cwmni Rhys Jones o Lanon Llanelli a Gwen Strydwick o Lanfynydd o hyd. Diolch am aros gyda ni, Gwen a Rhys. Dim problem. Pobl Holstein i ni wrth gwrs fel i ni wedi sôn eisoes. A mae yna Wartheg Holstein arbennig fan hyn nawr, yn dweud mae yna 4 triawd yma fel petai o Wartheg Holstein. Beth am ddechrau gyda'r rhai ni'n gweld yn dod ato ni fan hyn nawr, y beirniad Mac Davies o ddyfnaint sydd ar fraint o feirniadu. Pwy sydd gyda ni fan hyn te, Gwen, a beth am y tair buwch yma? So, Christy Baker sydd ar mewn tu fewn, so hi sy'n berchen y buches yma gyda'i dad, Bev. So, oedd y 2 par na, sef Christy a Jack yn arwen, daethon nhw'n ail yn y Best Pairs Exhibitor Bred. So, nawr mae'r second car wedi joino nhw. So, na, oedd cafon nhw'n good day ddo, so mae'r dan edrych yn dda dyn nhw, ti'n modd. Mae hyn yn edrych yn dda iawn. Mae'r second car yna, oedd hi ma blwyddyn diwetha, wnaeth o ddietha dda blwyddyn diwetha, a ti'n modd, mae wedi maturo, gwella gyda'r oedran, a mae cader hi just yn outstanding. Bydde unrhyw ffarmwr Godro Holstein yn falch o gael Joio Godro rhain. Yn ei parlwr yn bydde nhw. Tair buwch arbennig, Chris? Ie, tair buwch arbennig, safon anhygoel to, ti'n modd? Ie, cwrsiot na. Llawn llefrith yn dyn nhw. Llath yn y tank. Dim chwarae. Beth am y tair nesaf wedyn 3-7-2-6 fan hyn sydd o'n blaenau ni. Teulu Jones yw'r rhain wrth gwrs. Ie. Chybod, mae dair un, tair ffefryn i fi yn sicr, tair sy'n matcho. Mae da chi'r 2 drisiad fan hyn. Oedd yr un canol, y 2 drisiad enillodd y Exhibitor Bred Pairs. O'n i mae da chi'r ail ar y pen. I fi, tair sy'n matcho, maen nhw in sync. Yr un style, yr un type o fuwch, mae Dave a Claire yn magu lan yn magor fyna. So, bydd hi'n job ples o'r clas hyn nawr. Mae tair o Tregibi'n dod wedyn. Oedd y fuwch goch yma, weles i hon ddoe yn ei dosbarth, oedd hi'n agos iawn at y brig, yn fuwch mor bwerus hefyd yn dwi. Fi oedd hi just yn neud un y bencampwriaeth hefyd, cael a chaloddi yn fyny, am dair fuwch sydd gan rhain eleni eto, ynddo fe. A ti'n meddwl, mae fe'n impresif, achos mae'r buwch mae hefyd yn nawr yn goch na. Sa'n credu bod hi'n hyd yn oed wedi lloia 3 wythnos. So, i cael ei safon na, mor ffres yn anhygoel. War y teg i nhw. So, na. 3 buwch, ti'n modd, yr un steil o'n seis wahanol. Ti'n modd, metha neis cael ein coch mewn fyd. So, ti'n gweld, wel, dwi'n credu dim ond hi yw'r un dim ond coch sy'n yn y sioe blwyddyn hyn. So, yn neis gweld hi mas. Fi'n credu mae chi bod bach yn handful o mwna fynychan typical red and white Holstein behaviour. O, di e wir? O, di, mae bach o tymer dyn nhw. So, na, 3 buwch really smart, ti'n modd. Da, grif, llath, pwer. Ond y burgorn wedyn, dyma nhw. A mae chi dair buwch dda fan hyn nawr. Eto, esiampl anhygoel o bryd da Sioe Thomas, drysgol goch fyna. A maen nhw'n type o da burgorn modern iawn hefyd. Odyn, maen nhw. So nhw'n dilyn y type traddodiadol. A dim ond y stoc gorau sydd gan Simon drysgol goch. Ie, yn sicr. Ar y tair fyna nawr. Maen nhw'n dair sy'n matcho'n gret yn dyn nhw. Maen nhw'n mor, feminine, a fel mae Rhys yn gweud, type modern. Maen nhw bach fel miniature Holsteins, on brown. Ydyn, maen nhw. Cadeiri nhw. Na, mae Sean, da Sean yn credit i nhw. Fi'n credu nag nhw gyda'r buches mwyaf pedigree short-ons yn Pryden, fe? War y teg. A eto, tair buwch burgorn lleithog iawn. Ydyn, maen nhw. Mae lled a echter yn eu cadeiriau ôl nhw, so mae tair un werth i gweld. A wedyn yn gorffen yr orymdaeth, mae'r Brown Swiss. A gret i'w gweld nhw yma'n cael eu cynrychioli hefyd gan Stephen Jones a'r teulu. Neis gweld y grŵp yn mas hefyd, neis gweld bod y Brown Swiss yn y dosbarth hyn.
achos dim yn nifer fwyaf o brown Swiss i gael yn y siow eleni. So neis gweld nhw mas, a to, chod, tri sy'n matcho, tri trisiad, yr un type, yr un stamp, so neis gweld nhw mas fa. Ydy wir. Ac bod nhw ddim mewn llath ar y tebygol roedd yw, bydden nhw ddim yn mynd ar bencampwriaeth yma, ond fel tair, maen nhw yn gweddu gilydd yn dda iawn ac yn dair ar gyfer y dyfodol yn dair heffer hynod o neis. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma, Mark Davies o ddyfnaint yn cerdded o gwmpas o hyd ac yn edrych ar yr hyn sydd o'i flaen, felly dowch nôl ato ni i weld pwy sy'n mynd â hi yn y man. Croeso nôl ato ni fan hyn i'r cylch Gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y tîm o dri i Wartheg wedi i magu gan y pobl sy'n ei dangos o ar y fferm adre. Yr Exhibitor Bred Team of 3 fel mae e lawr fan hyn yn y catalog o'n blaenau ni. Dwi'n cael cwmni Gwen Strydwick a Rhys Jones o hyd ac y beirniad Mark Jones o ddyfnaint wedi tynnu nhw fewn i'w llinell ac i chi'ch dau bod eich plesio'n fawr iawn gan y tair buwch sydd syth o'n blaenau ni fan hyn, Wilto. 3-7-2-6, maen nhw'n anesmwytho chydig bach. Maen nhw jyst yn y sample, jyst ardderchog o'r bryd. Beirniad yn cerdded o'i blaenau nhw fyna, mae'n edrych lot yn nhw'n dweud, Gwen. Odi, ond fi'n credu mae fe'n lico'r short tones fyd. Mae'r short tones. Mae'n dod nôl, mae'n edrych fyna nawr. Dyna ni Birgor yn gan teulu Thomas Drysgol Goch. Chi'n meddwl mai rhwng y Birgor na ar hynna i wi? Fi'n lico'r short tones na. Fi really yn, mae tair buwch really smart hwnna. Sweet, dairy, gadeiri ffantastig. So, bydd e... Gweld llun da fyna o'r Birgon yn dyn ni. Bydd e, mae'n edrych nôl. A fi'n credu bod Mark Davies yn lico'r hyn. Fi'n credu bydd e'n agos. Mae'n edrych ar rai tregibi fyna fyd. Neu chwilio am y gilwobr yma. Wel, mae'n mynd i afel yn y meicroffon. Mae fe jyst yn wared yn ni. Falle bod. Fi'n credu bod e wedi wneud i feddwl an. Tybed a gewn ni gliw fan hyn nawr. Dewch ni glywed beth sydd ag i ddweud. Well, ladies and gentlemen, a team of 3 here in this interbreed dairy class. And what a lineup of quality we've got here. If you're fortunate enough to be stood behind these cows and can see the mammary systems right the way down through, it is a real credit to all these exhibitors for tremendous quality dairy cattle they've got out in this class. I'm really happy with what I've got in front of me, and I think I'm happy with my champion in reserve. So I'll go out and make my champion, followed by my reserve, and then I'll give my reasons why. A dyma ni te, mae'r foment fawr ar y ffordd yn y tîm o dri. Pwy sy'n mynd â hi tybed? Yw i'n mynd i'r Holsteins, yw i'n mynd i'r Birgor. Mae i'n mynd lawr teg at y Birgor, ond mae wedi troi at yr Holsteins. O, chi'n iawn unwaith eto, o'ch dau. A fi'n credu rei bydd yn cael ail. A mynd am a Birgor. Ffantastig. Wel, i chi wedi galw hwnna'n gywir unwaith eto, boys. Ti'n mo, just... Da'r doi bryd wahanol fyna, mae jyst yn ffantastig i weld dwy type o da, ti'n mo, dwy bryd wahanol, ond ti'n mo, just y quality yn outstanding. O, rhyfeddol. Mae'r tair Birgor na'n wartheg arbennig hefyd, ond dyma nhw'r pencampwyr wrth gwrs yr Holsteins ac am Sioe mae'r teulu ma'n gael wrth gwrs y bore yma, dy fe? O, Sioe yn hygoel, chymod. Ond i fod yn dig i'r teulu, os mae rhywun yn mynd i troi da mas i safon hyn, nhw'r teulu sy'n mynd i wneud, chymod. Dyma nhw pencampwyr y tîm o dri yn y cylch Gwartheg ac Gwartheg o'r safon ycha, arbennig. Diolch i chi'ch dau unwaith yn rhagor am eich cwmni. A'ch arbenigedd wedi galw'n gywir trwy'r bore. Da iawn, boys. Diolch o fawr i chi. Diolch. Well, Gwartheg, congratulations, Matt. What a great day you're having here. Yeah, it's been a great day, and luckily the weather stayed good for us, and they come out at their best. They really have. Tremendous show of cattle. I've got to have a quick word with Mum and Dad. Gwartheg. Somebody said, you're the boss. Well, yeah, I am the boss, but I'll say it quietly. But it's a teamwork. This one pays the bills. Yeah, it's a proper teamwork, team effort. Family show, team effort. Homebred animals, teamwork. That makes it extra special then, when you've bred something yourself, doesn't it? Yeah, absolutely, yeah. 3 homebred animals, looking on form, and delighted with the result. Tremendous show of cattle, and as I mentioned, you're having a wonderful morning here. Yeah. What does it mean to win here? Oh, it's tremendous. It's a wonderful show, really does.
for the whole year. The whole family love coming up here, from grandchildren to sisters, brothers. They all come and help us, so it's a great show. Llongyfarchiadau once again. Congratulations. Diolch i chi. Da iawn.